رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N ye Ala tentu subhaana, ate miŋ ye a loŋ ko a jarita ka tentu, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, fo Ala tallaa si a la kiisoo niŋ neemoo jiidi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaa la, aniŋ moo wo moo ye i la sinfaa daaɲaa nooma, fo janniŋ Ala tallaa be a la bankoo keetaa la. Radio Foot International, Kiraakunda kamoo be kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ na. N ye minnu tara bundaa to, minnu keta auditeurolu ti, kamoo be kontoŋ aniŋ radio loolaalu. Miŋ keta Monsieur Arfallan Konte ti, aniŋ Monsieur Serif Makulon Touré, aniŋ i dookuuɲoo toomaalu muumee la bee minnu ye a loŋ ko i be radio ɲiŋ to dookuwo ɲiŋ na, ka duwaa i bee ye mantaa beŋo la duniyaa aniŋ laakira, fo Ala tallaa si n niŋ i bee so kayiroo la. Wo koolaa ka naa ka lamoyirilaa ɲimmaalu muumee la bee kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ na, ka duwaa moo bee mantaa beŋo na, fo Ala tallaa si n na sunkaroo mutandi. Wo koolaa ka ustaasolu kontoŋ minnu ye a loŋ ko i bee tambita jaŋ, minnu ye programoo ke spécial Ramadan, aniŋ programme koteŋo minnu ye a loŋ ko a be dendiŋ hadiisoo la fannaa la, miŋ keta Cheikh Abdul Kadiri Jobu ti, aniŋ Cheikhna Cheikh Mahmoud Dafe, aniŋ Ustaas Dari, aniŋ moo koteŋolu, moo wo moo naata radio ɲiŋ to, niŋ n ko m be i bee too fo la a be koleyaa la. Bari ka moo bee kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ na, ka duwaa moo bee ye sijaŋo niŋ jaata kendeyaa la, miŋ keta Ustaas Al Amin Daabo ti, ka a fanaŋ kontoŋ, kabiriŋ Madina Suwaan. Wo koolaa ka dookuuɲoolu bee kontoŋ, Al Amin Jaasi, Monsieur Sidi Job, ka moo bee kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ, n te moo bee too fo noo la, bari duŋ a dookuulaa ɲimmaalu bee, ka duwaa moo bee ye sijaŋo niŋ jaata kendeyaa la, ali la dookuu ɲimmaa miŋ ali ye a ke, Alamaa tallaa Ala niŋ ali ye balansoo burubaa karoo la. Wo koolaa ka naa ka programoo daayele, programoo miŋ ye a loŋ ko wo lemu spécial Ramadan ti. Wo koolaa ka muru ka baadiŋ ɲimmaalu kontoŋ hani kabii Radio Futur International, ka moo bee kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ na, aniŋ lamoyirilaa ɲimmaalu bee kewo. Bii programoo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ taabuloo kaŋ miŋ ɲanta kacaa la, wo lemu feŋ baa ti miŋ ye a loŋ ko n ye n ɲaa tiliŋ wo le la. Bayiri misilimeyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko feŋ kummaa lemu. Wo saabu kamma la ka ɲoo kacandi misilimeyaa la, wo mu kuwolu fanalu kono kuu kummaa baa le ti. N ye n ɲaa tiliŋ feŋ kumbaa miŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo lemu sunkaroo la labantinkiraa ɲiŋ ti. Niŋ sunkaroo ɲiŋ be faa la, a ka feŋ natu moolu bulu minnu ye a loŋ ko wo si ke moo bee ye nafaa ti. A be wo kono komiŋ ko sunkari muudoo aniŋ moolu ka feetoo miŋ ye a loŋ ko i ka a ke niŋ tuma wo tuma sunkaroo banta, miŋ mu sunkari saloo ti. Bii a ka munta ko ɲiŋ feŋ fuloolu le be laariŋ taabuloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko kacaa ɲanta ka ke wolu la. Woto Alamaa tallaa ye kacaa ɲiŋ sooneyaa, m be a kumaasi la bisimillaaholu ɲiŋ na fo Ala tallaa si n deemaa n ye a labaŋ alhamdulillahi kumoo la. Fo kumoolu minnu ye a loŋ ko i be fo la jee, Alamaa tallaa ye n deemaa n ye a fo fooɲaa ɲaama miŋ ye a loŋ ko wo le be diyaa la Ala ye, wo le be beŋ na kiilaa la landiri ɲaa fee, sallallahu alayhi wa sallam. Anduŋ fanaŋ n ye a fo keeɲaa ɲaama miŋ ye a loŋ ko wo le be tobeŋ na, wo le be moolu nafaa la, a ye n ke n nafaaraŋo ti fanaŋ, niŋ tuma wo tuma kumoolu ɲinnu fota, Alamaa tallaa ye ke m bee nafaaraŋo ti duniyaa jaŋ, laakiroo taa ye tamboo la, m bee labaŋo ke arijanoo kono ti, Ala baraka. Woto baadiŋ ɲimmaalu, kacaa be foloo la miŋ na, wo lemu zakatu alfitri, wo lemu sunkari muudoo ti, waranta miŋ seniyandoo, komiŋ kaŋo to i ka a fo ɲaamiŋ, wo lemu ka i la miŋo seniyandi. Ɲiŋ saabu kamma la ko miŋ be miŋo ɲiiɲandi la i ye, niŋ i be bo la sunkaroo ɲiŋ kono, i si bo sunkaroo kono i neemamoo maa, i si bo sunkaroo kono i kayiramoo maa. Wo jakoo ɲiŋ too to faŋo mu miŋ ti Araabu kaŋo to, wo lemu ka seniyandiroo ke, aniŋ ka jiidindiroo ke feŋo na. Wo le ye a tinna i ka a fo a ye ko azzakatu. Araabu kaŋo to wo lemu ka feŋo seniyandi, aniŋ ka feŋo ke ɲaadii, ka a jiidindi. Ɲiŋ saabu kamma la ka ite hadamadiŋo seneyandi, tumoo miŋ na i be bo la sunkaroo kono, i la seneyaa ye kafu bayiri i bota batu baa le kono. Ɲiŋ saabu kamma la ka i la baraajoo fanaŋ taa ka a jiidindi. Niŋ n naata kawuna karoo la. Niŋ n naata, sariya lonnaalu ka a fo miŋ ye ko sunkari muudoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka miŋ seneyandi, sadaa miŋ ye a loŋ ko i ka a bo jee. Sadaa ɲiŋ, wo le mu hakoo ti miŋ ye a loŋ ko a be waajibiyaariŋ naafuloo to, naafuloo miŋ ye a loŋ ko a be kerikeriŋ moo ye, moo miŋ ye a loŋ ko wolu fanaalu be kerikeriŋ. Aniŋ waatoo la, waatoo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a be kerikeriŋ Ali Tallaa la duɲoo kaŋ. Ɲiŋ saabu kamma la ka i faŋ seneyandi, niyo ka wo seneyandi, aniŋ ka naafuloo seneyandi, aniŋ ka société seneyandi. Ɲiŋ ne mu sunkari muudoo la too ti, sariya lonnaalu ka a fo miŋ ye ko sunkari muudoo. Wo sunkari muudoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala ate le ye moolu yaamari puru ko ka a bondi. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a naata naa ɲiŋ farayandi moolu kaŋ hadiisoolu la minnu ye a loŋ ko m bi naa kaŋ ke saada. Ali Tallaa ko subhanahu wa ta'ala ko Alqur'aana baa kuluwo to ko, a ko, قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. A ko moo fele a gaɲeeta, moo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ seneyandi. A ye a faŋ seneyandi ɲaadii? Wo le mu a ye sunkari muudoo taa a ye a bondi. Niŋ i ye sunkari muudoo taa i ye a bondi, i ye i faŋ ne seneyandi, seneyandi ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be landasiiriŋ. Seneyandi ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be futariŋ. A ko, قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. A maŋ naa daŋ wo la, a maarii too fo, komi m be futa la saloo la kiitiyolu to ɲaameŋ. Muŋ ne mu Ala too foo ti jee? A naata naa saloo ke Ali Tallaa ye miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkari saloo faŋo ti. I ye sadaa bondi, i ye a la finkoŋ siyandi, wo koolaa i naata naa sunkari saloo ke, Ali Tallaa ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a gaɲeeta. Woto m be a je la ko yaarafaŋ niŋ i lafita i ye gaɲee, niŋ i lafita i ye fisimanteyaa soto, i ye kayiroo soto duniyaa niŋ laakira, ɲiŋ yaamari siifaalu ke i nooma, a be kummaayaa la baake. Said bun Musayyib aniŋ Omar bun Abdul Aziz, wolu bee ye a fo komiŋ ko قد أفلح من تزكى, a be miŋ na jaŋ, tafsiiroo la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko sunkari muudoo Ali Tallaa ka wo le fo jaŋ. Niŋ n naata sunnoo kono, Ibn Omar a ye ɲiŋ fiilaa ka bo ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye sunkari muudoo ke faroo ti, a ye sunkari muudoo ke faroo ti ka bo sunkaroo labaŋo to moolu kaŋ. Ɲiŋ ne ko ka muudoo bondi, muudoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu sumandaŋo ti, i ka a meŋ ko saa, wo le mu Kiilaa la sumandaŋo ti sallallahu alayhi wa sallam. A keta tamaree le ti baŋ, waranta a keta ɲoo le ti baŋ, waranta a keta saaɲoo le ti baŋ, waranta kintoo siifaa wo siifaa, a keta findoo le ti baŋ, waranta bankoo moolu la domori feŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara ko ɲiŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu ka fo, wolu maŋ tara alitolu la bankoo kaŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko alitolu la bankoo to, i ka baluu wolu la, i la baluwo feŋ baa mu wolu ti. Wo feŋo ɲiŋ i si a bondi wo to. Niŋ i be a bondi la jee, i be muudoo le taa la, i ye a bondi, i ye a sumaŋ wo la, i ye a bondi jee. Wo saabu kamma la a ye a ke faroo ti joŋo kaŋ, a ye a ke faroo ti foroo kaŋ, a ye a ke faroo ti kewo kaŋ, a ye a ke faroo ti musoo kaŋ, a ye a ke faroo ti keebaa kaŋ, a ye a ke faroo ti dindiŋo kaŋ. Niŋ tuma wo tuma ite maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i mu musilimoolu ti. Ka bo musilimoolu kono, a ye a farayandi wolu le kaŋ. Wo yaarafaŋ ko m be a je la jaŋ ko, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la kummaayaa semboo warata fo a la kummaayaa futata ɲiŋ to ka a farayandi dindiŋolu kaŋ, dindiŋ mereŋo. Ka a farayandi joŋolu kaŋ, joŋolu. Ka a farayandi kewo kaŋ, musoo. Moo siifaa bee musilima kundaa to, niŋ a ye a tara ko musilima sitifaanoo le be i la. I ka a fo miŋ ye ko, miŋ ka hadamadiŋo ke musilimoo ti, niŋ a ye a tara ko ite fanaŋ mu musilimoo le ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a mu i kaŋ faroo le ti, wo le mu a la kiitiyo ti. Niŋ n ye a la kiitiyo kalamuta, woto m be ɲininkaaroo ke la n faŋ na miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a tinna Ali Tallaa ye ɲiŋ laa ntolu kaŋ? Miŋ mu kulloo ti jee, wo le mu ɲiŋ ti feŋ foloo foloo ka a ke tuhratan lissaim, ka sunnaa seneyandi. Komiŋ Kiilaa faŋo fo ɲaameŋ, alayhi salatu wassalam. Ibn Abbas ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye sunkari muudoo farayandi ka a ke tuhratan lissaim min al-laghwi war-rafath. ka a ke suŋ na a ye seneyandirilaŋ ti, kuwolu la minnu ye a loŋ ko i ka sotaa bula a la suŋo kono. Wo suŋ, wo kumakaŋolu ɲinnu i si i la suŋo naasi noo le. I si junuboo sii noo i la suŋo ɲiŋ kono, i si i la suŋo naasi noo le, a ɲanta futa la kontoo miŋ to, a te futa noo la jee. Wo saabu kamma la Ala Taalaa ye a ke n ti ɲiŋ saabu kamma la ka sunnaa seneyandi. A ko tuhratan lis-saim min al-laghwi war-rafath. Ka bo kumoolu to minnu ye a loŋ ko kuma kuntaŋo miŋ ka bo hadamadiŋo daa kono temboo a la suŋ waatoo la. Waatoo doo bi jee kumoo ka fo i bulu, ite faŋo maŋ tara a kalama i ye miŋ fo. A ye a tara ko i ye miŋ fo, i ye kasi baa le fo. Waranta kumoo doo bi jee, a kasi le mu i ye a fo de, bari i niyo le ye noo fo a ye duŋ i ye a kumakaŋo ɲiŋ fo. A si i la suŋo naasi noo, a si i la baraajoo talaa noo, bari tumoo miŋ na i ye a fo rek, i ye mistake-o soto miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i baloo kuu. I be i baloo kuu la miŋ na, niŋ tumoo miŋ na sunkaroo be baŋ na doroŋ, i ye ɲiŋ sadaa bo. Sadaa ɲiŋ ye i seneyandi kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le sotota ne i bulu i la sunkaroo kono, bayiriŋ adamadinyaa mu timmabaliyaa le ti, bayiriŋ adamadinyaa mu naasoo le ti. I la diyaamoolu la minnu ye a loŋ ko i sotota i bulu. Miŋ ye a tinna koteke fanaŋ sariyo ye ɲiŋ ke n kunna faroo ti puru ko ka a bondi, wa tu'matan lil masakin. Ka a ke misikinoolu ye baluuraŋ ti. Misikinoolu ka i konoo fandi wolu. Ɲiŋ saabu kamma la moo miŋ ye a loŋ ko soomandaa naata wulita a ka taa a la baluwo ɲini. Tiloo baluwo buka tara laariŋ a bulu. Wo moo siifaalu i ka a fo le misikinoolu. Fukaaroo niŋ misikinoo ɲiŋ saabu kamma la ka i kanandi wolu. I fanaalu ye i foɲo ye sii komi moolu ka seewoo ɲaamiŋ. I fanaalu ye tara seewooriŋ. Ɲiŋ saabu kamma la niŋ i be finti la sunkaroo kono, i sondomoo ye tara tenkundiŋ, i ye kontaanoo soto moolu fee, komi moolu be kontaaniriŋ ɲaamiŋ. Minnu ye a loŋ ko i ye domondiŋ soto, i si feŋ bondi i la baluwo to. Tumoo miŋ na ite ye a soto, i la tiloo baluwo kontoo, i ye wo soto, fotoo tuta jee miŋ ye a loŋ ko a ye bondiri feŋo sii, i ɲanta ka a bondi, ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ a soto. Wo le ye a tinna sariyo ye a ke ɲiŋ saabu kamma la, wolu fanaalu si i faŋ muta noo wolu, i si i faŋ muta noo wolu ɲiŋ saabu kamma la, i ye kana wo kuwo ɲiŋ bataa ɲiŋ ma. Wo keta kulloo ti miŋ ye a loŋ ko sariyo ye a kullooyandi, ɲiŋ saabu kamma la moolu si kana. Kumoolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko lallumoolu ka i fo, a be wolu kono komiŋ ko, a ka a tinna noo le fanaŋ kanunteeyaa ye sabati moolu teema. A ka a tinna noo fanaŋ a ka moolu kuluu ɲiŋ na ko, yaara faŋ niŋ ite siita yaa i baluuta, i siiɲoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be siiriŋ, a be i la kartantaŋo na, i ɲanta i hakkili tu la a fanaŋ to le, i ɲanta i hakkiloo tu la a la kuwo to le, i ye a maakoyi. Niŋ tuma wo tuma ite ye a domo i konoo faata, too tuta i bulu, i ye a loŋ ko i ɲanta moo fanaŋ maakoyi la le, miŋ ye a loŋ ko sembentaŋo ne mu a ti, miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa naata ɲiŋ ne, ɲiŋ na ka kaɲoo maakoyi. Wo saabu kamma la, sunkaroo mu ekooloo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu karandi daajikoo ɲimmaalu la, a ka moolu karandi ɲiŋ ne la ka balafaa ɲoo ye ka ɲoo maakoyi kulloo niŋ bankee to. A ka moo karandi ɲiŋ fanaŋ la ko i siiɲoolu, i si i kalamuta. Niŋ i be a dii la, niŋ i ye a dii doroŋ i si a je ko i niŋ i siiɲoolu si ɲoo kalamuta. Ali si balafaa soto noo ɲoo ye. Ali si ɲoo sutura noo. Ɲiŋ saabu kamma la misilimeyaa naata ɲiŋ ne kamma puru ka ɲoo sutura. Ɲiŋ mu a la nafaa kuwolu doolu ti. Wo koolaa ɲiŋ sartoolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka a yitandi ko miŋ ko janniŋ i be a bondi la, wo sartoolu ɲanta soto la i la karoo. Wo le mu foloo foloo, ite maarii ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la misilimoo le foloo ti. Niŋ i maŋ ke misilimoo ti, ɲiŋ maŋ ke i kaŋ waajiboo ti. Niŋ i maŋ ke misilimoo ti, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka ite la kumandi. Bari a ka moolu le kumandi minnu ye a loŋ ko wolu le mu misilimoo ti. Sarti fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko waatoo la duŋo. Waati jumaa, wo le mu tiloo la boyoo ti, tumoo miŋ na, waranta a daata ite maarii ye i si a bondi noo janniŋ sunkari saloo teema, tili 2 be a la naa teema i ye a bondi. Waranta sunkari saloo, saama le mu sunkari saloo ti, bii tiloo boyita, wo mu a la waajibiyaa waatoo le ti, komiŋ ko m bafuta loolu ma waati ɲaamiŋ. Bari waatoo ɲiŋ na duŋ, a la waatoo la siyo, wo mu sartoolu ti jee. Niŋ miŋ ye a bondi sunkaroo tili 11, a maŋ i wasa. Niŋ miŋ ye a bondi sunkaroo tili 12, a maŋ i wasa. Niŋ miŋ ye a bondi tili 11 labaŋ foloo dulaa to, a maŋ i wasa. Fo niŋ a tuta ali niŋ sunkari saloo teema tili 1 waranta tili 2, i si a bondi noo, a daata wo temboo ɲiŋ to. Sarti sabanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ite maarii ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye feŋ soto le, i si a bondi noo miŋ to. Moo miŋ ye a loŋ ko i ye i la tiloo baluwo kontoo soto le, niŋ too tuta jee miŋ ye a loŋ ko a ye sumandaŋo kontoo sii, m bafuta la sumandaŋo minnu ma, minnu ye a loŋ ko a ɲanta ke la wolu ti. Niŋ tuma wo tuma wo tuta i bulu, i fanaŋ ɲanta ka a bondi le. Niŋ i mu dimbaayatiyolu ti, i fanaŋ ɲanta foloo la i kuŋolu Niŋ i ye a bondi i kuŋo ye, wo koolaa i la dimbaayaalu, i si naa a bondi i ye kiliŋ kiliŋ. Wo koolaa i si naa a bondi i la dimbaayaa la kiliŋ kiliŋ. Waatoo miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka a bondi, zakatul fitri, moo ɲanta ka a bondi waatoo miŋ na, wo le mu waatoo ti miŋ ye a loŋ ko waatoo doo bi jee a ka daa waati saba, waatoo doo bi jee wo mu a la waajibiyaa waatoo le ti, waatoo doo bi jee i ye wo kanu i maarii ye le pour que i ye a bondi jee. A waajibiyaata i kaŋ ne de, bari wo mu kanu waatoo faŋo le ti. Wo niŋ i ye a bondi wo la, i ye wo kanu i ye baake le. Waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka daa, wo le mu ɲiŋ ti, i si a bondi noo le janniŋ sunkari saloo be sii la tili 1 waranta tili 2. Wo temboo to a daata i ye, anduŋ niŋ i ye a bondi a ye i wasa le. Komiŋ Kiilaa la saayiboolu tarta nuŋ i ka a bondi wo le ɲaama, komiŋ Naafi ye wo fiilaa ɲaamiŋ ka bo Ibnu Omar bulu. A ko, كانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين. A ko i tarta nuŋ i ka a dii janniŋ sunkari saloo be sii la tili 1 waranta tili 2. I ka a fintandi ka a dii. Wo fanaŋ ye kulloo le soto miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Wo le mu ɲiŋ ti moo miŋ ye a loŋ ko misaali fee ite be banku le to miŋ ye a loŋ ko wolu ka baluu ɲoolu la. Anduŋ ɲoo miŋ be i bulu a ɲanta koci la le, a ɲanta juru la le, misaali fee. Wo siifaa niŋ i ye a bondi saliluŋ soomandaa la, a maarii te a juru noo la pour que a ye ke kontoŋo ti. Wo saabu kamma la wo siifaa i ye ɲiŋ kanu i ye ka a fintandi waati la miŋ ye a loŋ ko a maarii si a faŋ soto noo waatoo miŋ na, pour que ka a dookuu noo ɲiŋ saabu kamma la a si baluwo ke noo a la. Falillahi alhamdu, niŋ ite be dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a maŋ tara wo keɲaa ɲiŋ ɲaama, i ye miŋ kanu i ye jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a la waajibiyaa waatoo i ye a bondi wo la. A ka waajibiyaa i kaŋ waatoo miŋ na, saayiŋ de waajiboo le mu a ti. Wo temboo ɲiŋ wo le mu temboo miŋ na sunkari saliluŋ, sunkaroo tiloo boyita. Karoo bota miŋ ye a loŋ ko wo le mu miŋ karoo ti. Biriŋ moolu ye wo je doroŋ a koyita ko saama mu saloo le ti, ɲiŋ temboo a la waajibiyaa waatoo dunta le de. Wo ye taa fo janniŋ alimaamoo bi taa sunkari sali keeraa to. Niŋ a taata sunkari sali keeraa to, i bulata waatoo kono miŋ ye a loŋ ko i ye a koŋ i maarii ye le, anduŋ feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko i be junuboo soto la, wo koolaa ɲiŋ i be tuuboo ɲiniŋ na, i ɲanta ka tuuboo ke, wo koolaa ɲiŋ i ɲanta ka a bondi fanaŋ. Niŋ a ye a tara ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye sunkari mudoo soto, i si a bondi noo, wo daata i ye ne janniŋ tili 2 teema. Janniŋ sunkari saloo teema tili 2, waranta a daata i ye ne fanaŋ sunkari saliluŋ tiloo boyi, sunkari saliluŋ soomandaa i si a bondi noo, waranta luŋ, waatoo miŋ na ali ye karoo je, wo suutoo ɲiŋ faŋo kono i si a bondi noo, wo bee mu. Bari waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le faŋo kanu baake ka a bondi, niŋ a ye a tara ko mantooroo maŋ soto, wo le mu sunkari saliluŋ soomandaa ti. Tumoo miŋ na fajiroo farata, wo ye taa fo janniŋ sali keeraa waatoo teema, wo temboo ɲiŋ mu kanu kuwo le ti. Ɲiŋ ne mu bondiri waati saboo le ti, minnu ye a loŋ ko i kummaayaata, minnu ye a loŋ ko moo ɲanta i hakkili tu la i to. Wo koolaa jakoo ɲiŋ ɲanta dii la jumaalu le la? Wo le mu misikiinoo ti aniŋ fuwaaroo, i ɲanta ka a dii wolu le la. Hani niŋ a ye a tara ko moolu doolu ye a je komiŋ ko a ɲanta ka dii moolu fanaŋ la minnu ye a loŋ ko, moo seyolu minnu ye a loŋ ko ali te ali la sadaa tala i teema. Bari wo maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta. Bayiri daliiloolu ye miŋ yitandi, lonnaa jamaa baa ye miŋ fanaŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko a ɲanta dii la ɲiŋ moolu le la, moo seyolu wolu de, wolu daa ti jee to. Moo fula dammaa, i si a dii noo wolu le la. Lonnaalu doolu ka wolu le too kafu ɲoo ma ka a fo i ye doroŋ ko misikiinoolu. Bayiri niŋ i ko misikiinoo doroŋ, a ye fuwaaroo daa dunta jee le. Wo saabu kamma la ko, ɲiŋ moolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka dii wolu le la. A koyita maka a ka dii jumaalu le la, woto saayiŋ duŋ m be muŋ feŋ ne fanaŋ faŋo bondi la jakoo ti? Wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta wo le fo la. Saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, tumoo miŋ na a koyita ite ma i ɲanta a dii la jumaalu le la, aniŋ nafaa miŋ be a la, aniŋ a la kiitiyo mu muŋ ne ti. Saayiŋ m be muŋ feŋ ne fanaŋ faŋo ke la jakoo ɲiŋ ti? Fo m be kodoo le ke la a ti baŋ, fo m be domofeŋo le ke la a ti, fo m be sitifaanoo le ke la a ti? Miŋ ɲanta ke la a ti, wo le mu ɲiŋ ti bankoo moolu la domoroo feŋ baa mu miŋ ti. Moolu ka miŋ domo baake, komiŋ niŋ n naata ntolu la jamaa faŋo la, jamaa moolu ka miŋ domo baake, wo le mu maanoo ti. Wo saabu kamma la niŋ a sooneeyaata i bulu, i ye maanoo taa, i ye wo bondi. Niŋ duŋ i maŋ wo soto, i si domori feŋo bondi miŋ ye a loŋ ko maanoo koolaa la moolu ka muna feŋ fanaŋ domo baake koteke, i si wo domori feŋ siifaa taa i ye a bondi. Bari i ye a nuutoo siyaa baake ɲiŋ saabu kamma la moolu ka baluu miŋ na bankoo to, ite be bankoo miŋ to, i be a bondi la daamiŋ, wolu la baluwo feŋ baa mu miŋ ti, i ka a bondi wo le to, anduŋ wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le beteyaata fanaŋ baake. Saayiŋ niŋ a ye a tara komiŋ ko a koyita n ma, tumoo miŋ na m be a bondi la, a koyita nte ma, m ɲanta a bondi la miŋ to, wo le mu misaali fee niŋ n na jaŋ mu maanoo ti. Saayiŋ muŋ feŋ konti le mu n ɲanta miŋ bondi la? M be a fo la i ye ko muudu sumandaŋo kontoo, i ka wo le bondi. Wo muudu sumandaŋo kontoo ɲiŋ, doolu ye sumandiroo ke a la kiloo la fannaa la. Bari a ka waali ka bo feŋ to, wayita feŋ to. Niŋ misaali fee i ko maanoo, maanoolu doolu bi jee i ka kuliyaa ɲoo to, wo saabu kamma la ko kiloo la fannaa la i buka ke kiliŋ ti waatoo doo bi jee. Findoo be wo le ɲaama, ɲoo be wo le ɲaama, tamaree be wo le ɲaama, meewoo be wo le ɲaama, feŋ koteŋ toomaalu bee be wo le ɲaama. Niŋ i ye a loŋ ko sumanfeŋolu ne mu, sumandiroo niŋ peesaroo waatoo doo bi jee i la feŋolu la kuliyaa ka bo ɲoo koto le. Anduŋ niŋ misaali fee i ye i ke keeraŋo fanaŋ kono, waatoo doo bi jee, i si kaaɲaŋ keeraŋo kono, bari nduŋ i la puwaa ka siyaa ɲoo to. Wo le ye a tinna, muudoo duŋ mu sumandiri taa le ti. Ɲiŋ doo duŋ kiloo la maa feŋo duŋ mu peesari taa le ti. Bari niŋ a ye a tara komiŋ ko n naata maanoo la fannaa la, miŋ ye a loŋ ko ntolu ka wo le baluu baake n na jaŋ maafaŋo na. Niŋ misaali fee i be wo le bondi la, lallumoolu ye a fo ɲaamiŋ, wo le mu kiloo 2 niŋ talaa, muudoo la sumaŋo ka bo miŋ to, kiloo 2 niŋ talaa, wo ye taa kiloo 3 kaŋ. Niŋ i ye a noo kiloo 2 niŋ talaa bondi, niŋ i ye kiloo 3 fanaŋ bondi, a beteyaata. Bari niŋ i ye kiloo 2 niŋ talaa bondi, a beteyaata, komiŋ lonnaalu ye a fo ɲaamiŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke wo le ɲaama. Niŋ misaali fee i ye ɲoo taa wo ɲaama, niŋ i ko i be a niŋ maanoo sumaŋ na, waatoo doo bi jee ɲoo si siyaa noo maanoo ti, waranta maanoo ye siyaa noo ɲoo ti. Bari nduŋ ntolu la bankoo la jaŋ feŋ baa baluwo mu miŋ ti, n ka wo le koyindi ɲiŋ saabu kamma la ko niŋ i be a bondi la wo to i ye dahaa. Niŋ misaali fee maanoo ite be a bondi la wo le to, maanoo kiloo 2 niŋ talaa kuŋ wo kuŋ i ɲanta ka wo bondi wo ye. Waranta i ye a ke kiloo 3 ti, bari niŋ duŋ i ye kiloo 2 niŋ talaa noo a beteyaata, niŋ i ye kiloo 3 konti noo a beteyaata, waranta ka sutiyaa kiloo 3 kaŋ. Bari ka bo kiloo 2 niŋ talaa, a kana dasa wo la. Niŋ i be a bondi la wo la. Wo to m be a kalamuta la ko niŋ a ye a tara wo le mu, maanoo kiloo 15, wo be ke la moo 20 konti le ti. Niŋ misaali fee, kiloo 2 niŋ talaa, kiloo 2 niŋ talaa, moo 10 konti mu 25 le, kiloo 25, kiloo 25 fula, wo le mu 50 kilo ti. Wo 50 kilo ɲiŋ, niŋ i ye moo 12 laa ɲoo kaŋ, a be ke la moo 20. Niŋ moo 20 bee tara koridaa kono, i ye wo kafu ɲoo ma, i ye 50 o saŋ. Niŋ fuwaaroo be ali bala, i ye ɲiŋ 50 bootoo ɲiŋ ne, i ye taa dii a la. A si daa noo le fanaŋ, i ye a janjaŋ fuwaaroolu teema, a si daa noo le i ye a cika, i ye a duŋ fuwaari kiliŋ buloo kono. I ye a duŋ fuwaari kiliŋ buloo kono. Ɲiŋ keeɲaalu muumee la bee daata. Ɲiŋ mu jakoo la sumandiroo kontoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu saa'oo ti, miŋ ye a loŋ ko lallumoolu ye a fo wo le ɲaama. Saayiŋ m be a tara la ko wo jakoo ɲiŋ, fo feŋ doolu fanalu si bo noo a la le baŋ, miŋ be komiŋ ko, miŋ maŋ ke domoroo ti, waranta sitifaanoo, waranta kodoo kodimaa, fo moo si a bondi noo ka a ke jakoo ti baŋ, ka a ke sunkari muudoo ti baŋ? Wo sunkari muudoo ɲiŋ, miŋ mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le bambanta jee, lallumoolu ye miŋ fo, a be wolu kono ko Imam Malik, aniŋ Imam Shafi'i, aniŋ Imam Nawawi, aniŋ Ahmad bun Hanbal, aniŋ lallume koteŋolu minnu ye a loŋ ko Ibn Uthaymin ɲolu be wolu le kono, Ibn Baz, Ibn Taymiya, aniŋ lallume koteŋ, n si a fo ko lonnaalu feŋ baa bee be ɲiŋ ne to komiŋ ko kodoo maŋ ɲaŋ na bo la. I muka kodoo taa ka a bondi a ti fo niŋ a ye a tara ko laanjuuroo soto. Bari niŋ a ye a tara ko laanjuuroo maŋ soto, i maariita kodoo taa la ka a bondi sunkari muudoo ti. Niŋ a ye a tara laanjuuroo le sotota, ɲiŋ saabu kamma la ko ite be bankoo miŋ to, wo bankoo moolu jamaa, a fuwaaroolu, i maŋ sabati dinkiraa soto, waranta fuwaaroo be jee, ite niŋ fuwaaroo miŋ ye a loŋ ko i si a dii noo wo le la, wo fuwaaroo be dinkiraa le to miŋ ye a loŋ ko sabati dinkiraa faŋo te a bulu, tabiri dinkiraa te a bulu, luŋ wo luŋ ate ka taa feefee le, niŋ a ye a domondiŋ soto, a ye taa restaurant to, a ye domoroo ke jee. I ko wo fuwaari siifaa, i si a dii noo wo la, a kodimaa. Bari niŋ wo nte, niŋ a ye a tara ko keeɲaa siifaalu nte, laanjuuru fanaŋ maŋ soto, ka a bondi domoroo to, sariyaŋo na kulubaalu ye wo le naati, anduŋ lallumoolu fanaalu ye wo le fo, anduŋ a ɲanta ke la wo keeɲaa ɲiŋ ne ɲaama. A be wo le ɲaama sitifaanoo, a buka bo jee, a ka bo daamiŋ to wo le mu domoroo ti, ɲiŋ saabu kamma la sariyaŋo na lafinkuwo mu miŋ ti, ɲiŋ na kuwo tooɲaayandi, ɲiŋ saabu kamma la sariyaŋo na lafinkuwo mu miŋ ti, koo ɲori, koo ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be beŋ noo la. Wo saabu kamma la, ɲiŋ be dendiŋ sunkari muudoo la kuwo la. Saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sunkari muudoo bo la, a ye lanfoo le ke kenseŋ ke, a maŋ naa sunkari muudoo ɲiŋ bo fo saloo waatoo siita. Wo temboo ɲiŋ ate maarii be junuboo soto la, anduŋ a ɲanta ka a bondi. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a soto, a ka boyi wo ma le, bari moo miŋ ye a loŋ ko a ye a soto, forcé a ɲanta ka a bondi. A mu i kaŋ faroo le ti. Niŋ a ye a tara ko i maŋ a soto, fo Saloo siita naŋ, sali waatoo i naata naŋ a soto i maarii ɲanta ka a bondi. Wo temboo ɲiŋ to i fanaŋ ɲanta ka a bondi. M be masaayilolu doolu fo la jaŋ minnu ye a loŋ ko i be dendiŋ sunkari muudoolu kiitiyo. Moo miŋ ye a loŋ ko deenaanoo wuluuta a ye saayiŋ saayiŋ, bii le moolu ye karoo je. Bari janniŋ 6 heures, janniŋ karoo be finti la doroŋ deenaanoo wuluuta, wo deenaanoo ɲiŋ fanaŋ i ka a bondi a ye. A be wo le ɲaama moo miŋ ye a loŋ ko a musilimeyaata janniŋ karoo be finti la sunkaroo kono, saa musilimeyaata wo le to, wo maarii fanaŋ ɲanta ka a bondi. A be wo le ɲaama moo miŋ ye a loŋ ko a faata janniŋ karoo be finti la, wo maarii a te keloo kaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a bo janniŋ karoo be finti. Bari niŋ a ye a tara moolu la karoo je koolaa la, karoo la sabatoo ko saama mu saloo to, wo koolaa le moo ɲiŋ faata, ali la furee ɲiŋ, ali be jakoo ɲiŋ taa la ali ka a bondi a ye, ali be sunkari muudoo taa la ali ka a bondi a ye, a ɲanta bo la ɲiŋ moolu bee yeŋ ne, miŋ ye a loŋ ko lallumoolu ye a fo keeɲaa ɲaama. Ɲiŋ mu sunkari muudoo kono kiitiyolu ti minnu ye a loŋ ko ka domandiŋo bondi jamaa baa to. Ɲiŋ saabu kamma la fo m bee si m faŋ munafaa la, ka naa kacaa turuneendi ka muru n na saloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkari saloo ti, fo Ala Taalaa si n somantaa doo, Ala ye n futandi kuwo ma kayiroo la, a ye n ɲa baaroo ki jee miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Ala Taalaa duɲandi la a ma. Hani kabi kacaa ɲiŋ ka a kontinendi, miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la dendiŋ n na sunkari saloo la kiitiyo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Eidu al-Fitri, miŋ ye a loŋ ko wo le mu miŋo feetoo ti. Miŋo feetoo, wo le mu sunkari saloo, ntolu ka a fo le sunkari saloo. Bari itolu ka a fo a ye komiŋ ko miŋo feetoo, temboo miŋ niŋ i bota naŋ sunkari baa kono, ɲiŋ kari buuɲaariŋo, ɲiŋ kari neemariŋo, ɲiŋ kari ɲontaŋo, i bi naa duŋ na miŋo karoo kono, i ye a ke feetoo ti. Bayiri Ala subhanahu wa taala, a la mantaa bendiroo to musilimoolu ye aniŋ a la kayiroo diyo la, a ye feeti saba dii i la miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkari saloo ti, aniŋ bannaa saloo, aniŋ lookuŋ wo lookuŋ feetoo miŋ ka ke miŋ ye a loŋ ko wo le mu jimoo ti. Wo saabu kamma la ɲinnu mu luŋolu ti minnu ye a loŋ ko i mu lumbaalu ti. Feetoo mu luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko lumbaa lamaa ti miŋ ye a loŋ ko a ka muru joŋolu kaŋ naŋ waati wo waati, saŋ wo saŋ siiɲaa kiliŋ. Wo le mu ɲiŋ sunkari saloo taa ti. Bannaa fanaŋ be wo le ɲaama, niŋ n taata lookuŋ taa to, miŋ mu juma niŋ juma, wo fanaŋ ka muru naŋ siiɲaa kiliŋ. Niŋ n ko sunkari saloo, wo le mu luŋ foloo ti, luŋ foloo miŋ ye a loŋ ko ate le ka soto miŋ karoo kono. Ɲiŋ na ko lallumoolu la kambeŋo to ko wo le mu sunkari saloo ti. Ala Taalaa fanaŋ ye a sabatindi wo le ɲaama. Sunkari saloo ɲiŋ na sotoo keta Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la hijira sanji fulanjaŋo na ka bo Makka ka taa Madina, a la sanji fulanjaŋo miŋ a ye a ke Madina, Ala Taalaa ye ɲiŋ feeti baa taa ka a karfa a ma ka a ke ɲiŋ feetoo ti. Temboo miŋ na a ye sunkaroo ke a kaŋ faroo ti, a naata naa ɲiŋ sunkari saloo fanaŋ taa ka a ke moolu ye sunnoo ti. Woto yaara faŋ sunkari saloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Ala Taalaa la sunkari saloo ke moolu ye feetoo ti, wo mu ka yitandiroo ke ko Ala Taalaa tentoo, moolu ɲanta ka a tentu feŋ kaŋ, a ye neemoo miŋ ke n kaŋ. Ɲiŋ saabu kamma la n ŋa ɲiŋ kari baa miŋ ye a loŋ ko n ŋa a futandi. Ɲiŋ neema karoo miŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa neemata i ma, a ye i ke musilimoo ti, a maŋ naa i badalindi wo musilimoolu kono, a ye i ke sonnaa ti, sonnaa miŋ ye a loŋ ko a be soŋ na ka wo sunkaroo ɲiŋ taa ka a suŋ. Moolu doolu bi jee minnu be musilima kundaa to, i ka i baŋ suŋ na niidiyaa kaŋ. Moolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ ke musilimoo ti, bari ɲiŋ mu neema baa le ti, Ala Taalaa ye i tomboŋ wo moolu kono, ka neema i ma ka ite ke a la joŋolu kono joŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be soŋ na ka ate la kaŋo batu. Wo mu neemoo le ti. Wo saabu kamma la, Ala ye ɲiŋ ke a le ka Ala Taalaa tentu wo luŋ ɲiŋ ka a jayi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be ke la. Wo koolaa fanaŋ ɲiŋ na Ala Taalaa ye ɲiŋ ke feetoo ti moolu ye, ɲiŋ saabu kamma la ka kontaanoo niŋ seewoo dundi musilimoolu sondomoo kono. Ɲiŋ saabu kamma la, moolu sondomoo ye kontaani, moolu sisoo ye fanu, moolu ye kontaani seewoo la miŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ. Wo saabu kamma la, sunkari saloo ɲiŋ, kuwolu bi jee minnu ye a loŋ ko moo ɲanta wolu kanta la baake. Kuwolu fanaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ɲanta boru la wolu la fanaŋ, komiŋ ko n bi naa wolu fo la ɲaamiŋ. Wo sunkari saloo ɲiŋ ka foloo luŋ miŋ na, wo le mu tumoo miŋ na ali ye fonkoo je, ali ye karoo je, miŋ ye a loŋ ko wo le mu miŋ karoo karoo ti. Niŋ tumoo wo tumoo karoo ɲiŋ jeta, sunkari saloo waatoo foloota, a kontaanoo foloota. Wo temboo miŋ na batoo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ sunkari saloo luŋ na, wo batoo ɲiŋ ka kumaasee wo le la kabiriŋ Allahu akbarolu to, aniŋ Ala warandoolu to, aniŋ neemoolu to. Wo kumakaŋo ɲiŋ, moolu minnu ye a fo, a be wolu kono Imaamu Shafii, aniŋ Ahmad bun Hanbali, aniŋ Imaamul Bagawi, aniŋ Ibn Taymiya, aniŋ Ibn Baz niŋ Usaymin. Lujnatu Daima, wolu fanalu ye a fo wo le ɲaama. Komiŋ ko batoolu ɲiŋ kabiriŋ Allahu Akbarolu to, aniŋ kuu koteŋolu niŋ minnu ye a loŋ ko i be dendiŋ kiitiyo ɲiŋ na, komiŋ ko muudoo kuwo bota naŋ ɲaameŋ, ka a je komiŋ ko wo fanaŋ mu waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a kanu, a ka kumaasee wo waatoo ɲiŋ ne. Komi a la farriyaa kumaaseeta wo le la, anduŋ i ye a kanu jee fanaŋ. Hani a tara ko doolu ye a je ko fajiroo la waatoo ɲiŋ, kuwolu ɲinnu ɲanta kumaasee la walla miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kuwolu ɲinnu. Bari ɲaŋ mu ɲiŋ moolu minnu too fo, wo ye moo wasa ka i faŋ sembentuyandi jee le. Ka a je komiŋ ko ɲiŋ mu feetoolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka foloo kabiriŋ tumoo miŋ na ali ɲaa karoo je, a kontaanoo ɲanta foloo la, a niŋ Ala tentoo miŋ ye a loŋ ko m be a fo la. Woto ɲiŋ mu luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a je komiŋ ko Ala tentoo luŋ ne mu, kontaanoo luŋ ne mu, seewoo luŋ ne mu. Wo Ala tentoo ka ke ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ite maarii buka Allahu Akbaroo le fo la. Tumoo miŋ na i ye karoo ɲiŋ faŋo kibaaroo fo i ye, Allahu Akbaroo siyandi. I ye a loŋ komiŋ ko i bi naa duŋo la neema doo le kono miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ala batu kuta doo fanaŋ ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ sunkari salibaa ti. I si a fo: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. I si a fo teŋ. Niŋ i ye a ke fula fula ti ka siti jee, niŋ i ye a ke saba saba ti ka siti jee, komiŋ Ahmad bun Hanbal wo la mazhaboo be wo le ɲaama, ka a ke saba saba ti, aniŋ Ibn Taymiya fanaŋ ye wo le je ko a ɲanta ke la saba saba ti. Bari niŋ i ye a ke fula fanaŋ ti ka siti jee, ka a fo: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. I si a ke noo الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. I ye a fo teŋ, kewolu, i ye ɲiŋ ke wolu kaŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko kanu kuu, wolu ye a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la sando. Musoo niŋ a be a fo la, wo si ka a fo duuma. Ɲiŋ saabu kamma la suutoo ɲiŋ mu Ala batoolu ti aniŋ Ala tentoo. Suutoo ɲiŋ fanaŋ maŋ ke kontaani kenseŋo niŋ tuluŋ kenseŋo ti. Bari wo suutoo ɲiŋ i ɲanta i tee siti la jee baake. I ye naafiloo siyandi, a suutoo ɲiŋ i ɲanta i tee siti la jee baake. I ye astagfirillahoo siyandi, a suutoo ɲiŋ i ɲanta i tee siti la jee baake. I ye kumakaŋ kendoolu fo siyandi, kabiriŋ Kuraani karaŋo to aniŋ Ala batu kuu toomaalu to, Ala finkoŋ kendoolu to. A be wo le ɲaama ɲiŋ Allahu Akbaroo fanaŋ i ye a ke i kaŋ sariyaŋo ti, i ɲanta ka a siyandi jee. Bayiri a luŋ ɲiŋ mu Ala Taala warandoolu ti, Ala Taala faŋ ko: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. Ɲiŋ saabu kamma la ko ali si sunkaroo kontoo timmandi, neemoo miŋ ye a loŋ ko a ke ali kaŋ. Ali ye Ala Taala warandi feŋ na, a ye ali kandandi miŋ na de. Ali Ala Taala warandi. Wo saabu kamma la wo luŋ ɲiŋ i ɲanta Ala Taala warandoolu siyandi la. I ye kontoo siindi, sunkaroo kontoo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a farayandi i kaŋ, i ɲanta ka wo le ke. I ye wo siindi tuma la miŋ na, i ɲanta ka Ala Taala fanaŋ warandoo siyandi. Wo suutoo ɲiŋ na, i ɲanta ka a warandoo siyandi. Wo saabu kamma la ko, waatoo miŋ ye a loŋ ko wo Allahu Akbaroo ka kumaasee, wo le mu lallumoo feŋ baa la kumakaŋo ti, kabiriŋ Malikiya aniŋ Ashafiiya, wo ye a fo lallume koteŋo ni ka a je komiŋ ko a ka kumaasee suutoo ɲiŋ na la. A ka kumaasee suutoo ɲiŋ na la, komiŋ Imaamul Bagawi fanaŋ ye a saata wo ɲaama aniŋ Ibnu Taymiya aniŋ lallume koteŋo. A be wo le ɲaama, a ka baŋ waatoo miŋ na sunkari saloo taa, wo ka baŋ waatoo miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko i maarii, tumoo miŋ na alimaamoo naata fenkoo to, sunkari sali dinkiraa to, lonnaalu doolu ko a ka baŋ wo le la. Wo le mu Imaamu Maliki ɲolu la kumakaŋo ti, aniŋ Imaamu Shafii, aniŋ fiilaaroo doo bota Ahmad bun Hanbali bulu, aniŋ Imaamul Bagawi, aniŋ Ibnu Usaymin, aniŋ lonnaa koteŋ doolu. Wolu ye a je wo le ɲaama. Doolu ye a je ko a ka baŋ waatoo miŋ na, wo le mu temboo miŋ, niŋ tumoo miŋ na alimaamoo ye kutuboo ke, fo a pareeta kutuboo la. Temboo miŋ na a ye wo ke doroŋ a pareeta, wo temboo ɲiŋ, a ɲanta baŋ na wo le la, komi Ibnu Taymiya ɲolu ye wo fo ɲaamiŋ, aniŋ Imaamu Shafii, aniŋ Ibn Baz, aniŋ lonnaa koteŋ doolu. Ka a je komiŋ ko wo temboo ɲiŋ na a ka baŋ. Bari ala ayyati haali, keeɲaa wo keeɲaa to, niŋ i ye a baŋ ɲiŋ jee to, a beteyaata temboo miŋ na alimaamoo naata. Niŋ tuma wo tuma fanaŋ alimaamoo la kutuboo bandiŋo ne i ye a kaaɲaŋ, wo fanaŋ beteyaata. Komiŋ ko ate niŋ bannaa taa maŋ ke kiliŋ ti, bayiri bannaa 4olu kono, waranta tili 3olu kono, a banna a la karoolu tili 4olu. Wo temboo ɲiŋ to, i maarii ɲanta ka a siyandi wolu kono. Bari ɲiŋ doo duŋ de, a maŋ ke komiŋ ko a be dendiŋ sali koolaalu la. Bari duŋ suutoo ɲiŋ ne mu aniŋ janniŋ ali bi taa sali kiraa to, wo le mu sunkari saloo la Allahu akbaroo la kiitiyo ti, miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka wo fanaŋ taa ye a kummaayandi, komiŋ n ye Allahu akbaroo la kumoolu fo ɲaamiŋ. N ko kewolu de, wolu si feeree ke ye a kumoo ɲiŋ fo santo, temboo miŋ na i bi taa bitikoolu to, temboo miŋ na i be finti la, i be taama la saadeelu kono, i si Allahu akbaroo ɲiŋ siyandi. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. I ye wo siyandi i neŋo kaŋ niŋ i be finti la. Musoo niŋ a ye a tara ko wo le be a fo la, a si feeree ke a ye a kulloo. Wo be naa koteke ka continuer n na sali keeraa la kiitiyo. Sali keeyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la fisamanteyaa warata, a la baraajoo siyaata. Ɲiŋ saabu kamma la Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a nene maŋ a tu jee a la baluwo kono. Anduŋ a ye musoolu yaamari le ɲiŋ saabu kamma la i si maabee, musu dindiŋolu niŋ keebaalu. A naata naa yilisantoolu yaamari ko wolu si jamfa, i ye feeree ke i ye jamfa itolu la sali dinkiraa ɲiŋ. A la kiitiyo mu miŋ ti, wo le mu sunna bambandiŋ baa le mu moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko moo meŋ diŋo mu a ti. Anduŋ sunna bambandiŋ baa le mu a ti hadamadiŋo kaŋ niŋ tuma wo tuma i be kalamutariŋ i la hakkiloo to, aniŋ tuma wo tuma i mu musilimoo ti, i si feeree ke i nuto maayaa ɲiŋ baluu ɲiŋ maalu i ka wolu nooma. Ɲiŋ saabu kamma la Ala taalaa si i la baaroo siyandi. Wo kuŋ sunkari saloo ka kumaasee waatoo miŋ na, wo le mu niŋ tumoo miŋ na sunkari salluŋ soomandaa, niŋ tuma wo tuma karoo jeta, wo saama soomandaa, a ka kumaasee niŋ tuma wo tuma tiloo cikata tamba faloo la yiraa la, miŋ be komiŋ ko dinkiraa doo bi jee a buka tara oori 1, waatoo doo bi jee tiloo la booɲaalu ka fataŋ fataŋ, wo saabu kamma la ko i ka a sumaŋ miŋ na, waati wo waati niŋ a ye a tara ko tiloo fintita, a la fintoo cikata a ye tamba faloo la yiraa sii, a niŋ a la boo dinkiraa teema, wo temboo ɲiŋ na ko moo si finti noo le ye taa sali, a ka kumaasee wo temboo ɲiŋ. A ka baŋ waatoo miŋ na, wo le mu niŋ temboo miŋ na tiloo jenketa, fo salifanaa bi naa duŋo kaŋ na, wo temboo ɲiŋ to de, a fanaŋ la waatoo ka baŋ wo le to. Bari duŋ niŋ a ye a tara ko laa n juruta miŋ na, ali la saatee kono, ali be a kalama juuna ke, ali ɲanta a ke la waatoo la miŋ ye a loŋ ko ali kana dukundi baake, bari ali kana sori baake a kaŋ. Wo fanaŋ be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaa la. Dinkiraa miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka saloo ke jee, saayiŋ n si wo ko fanaŋ kacaa. Fo n be a ke la jaameŋo ne kono baŋ, fo nuŋ n be a ke la kene pataalu to. Bari duŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke kene pataa to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke jaameŋo kono ti. Bari niŋ a ye a tara komiŋ ko laa n juuroo le naata koleyaa saabu kamma la, waranta jiyo la siyaa saabu ko, waranta kuu doo, miŋ ye a loŋ ko a si moolu bari noo saloo la kene pataŋo to, miŋ be ko sugu koomoolu be ɲaamiŋ, waranta dinkiraa miŋ ye a loŋ kene kenseŋo ne mu, tereŋo ne kono mu, wo dinkiraa siifaa moolu si finti ka taa ke wo le to, niŋ a ye a tara ko laa n juuroo maŋ naa. Bari niŋ laa n juuroo le naata, moolu si a ke dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la jaameŋo kono ti. Anduŋ wo saloo miŋ i ka a jite, miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkari saloo ti, waranta barinaa saloo, i bee la kiitiyo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i la kiitiyo mu miŋ ti sali londoo la karoo la, saloo buka londi jee, i buka sali londi ke a to. Anduŋ a be wo le ɲaama niŋ i taata sunkari sali keeraa to, waranta barinaa sali keeraa to, wo dinkiraa ɲiŋ i te naafili saloo ke la, wo le mu i te sali la janniŋ i be barinaa sali la, waranta i te sali la janniŋ i be sunkaroo sali la. Sunkari saloo janniŋ i be a ke la i te a sali la, a be wo le ɲaama. Bari niŋ a ye a tara ko tumoo miŋ na ali be a ke la, ali maŋ a ke kene kenseŋo to, fo ali taata a ke dinkiraalu to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jaameŋo kono ti. Wo temboo miŋ ye, ɲiŋ mu i kaŋ sunnoolu ti, anduŋ ɲiŋ ɲanta ke la le i ye jaameŋo kontoŋ. Jaameŋo kontondaŋ wo le mu arakaŋ 2 ti, i ye sii janniŋ alimaamoo bi naa, i ye Allahu akbaroo kumaasee i neŋo kaŋ, i ye wo siyandi. Ɲiŋ saabu kamma Ala taalaa si i la baraajoo siyaa. Ɲiŋ be kiitiyolu kono hani kabi, minnu ye a loŋ ko i be dendiŋ sunkari saloo la waranta barinaa saloo. Niŋ tuma wo tuma ali la ɲiŋ feeti sali fuloolu niŋ i niŋ feŋ benta miŋ ye a loŋ ko wo le mu jimoo ti, wo temboo ɲiŋ na a la koleyaa i kaŋ. Niŋ i taata sunkari saloo to, jimoo muka ke i kaŋ faroo to wo temboo. Niŋ a diyaata i ye taa sali, kasi ti jee niŋ i maŋ a sali fanaŋ. Bari niŋ a ye a tara komiŋ ko i maŋ taa barinaa to forcé i ɲanta taa la jimoo to, i maŋ taa sunkari saloo forcé i ɲanta taa la. Bari niŋ a ye a tara ko i taata wo to, a maŋ ke i maarii kaŋ forcé ti. Wo saloo ɲiŋ ka ke ɲaamiŋ, wo le mu arakaŋ 2 ti, komiŋ ko lallumolu be kambendi wo to ɲaamiŋ, Ibn Qudama, aniŋ Imaamu Nawawi, aniŋ Mawardi, wolu bee ye a yitandi ko lallumolu be kambendi ɲiŋ ne la ko, Sunkari saloo, waranta banna saloo, arkaŋ fula lemu. Takbiraatoolu minnu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu lemu Allahu akbarolu ti. Sunnoo le mu Allahu akbar tooɲaalu ti, foloolu ti, niŋ a maŋ ke takbiratul ihram ti. Allahu akbar foloo miŋ ye a loŋ ko i be a ke la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu takbiratul ihram ti, wo mu i kaŋ forcé ti. Bari wo koolaa ɲiŋ doolu miŋ i be a ke la, wolu mu sunnoolu ti. Niŋ a ye a tara ko i be Allahu akbar miŋ ye a loŋ ko i be a ke la loo foloo to, wo lemu Allahu akbar wooro ti, niŋ i maŋ takbiratul ihram konte jee. Bari niŋ i ye takbiratul ihram konte jee, a be ke la Allahu akbar woorowula le ti. Niŋ loo fulanjaŋo mu Allahu akbar luulu lemu, niŋ i be wuli la tumoo miŋ, niŋ i maŋ Allahu akbar wo konte jee, niŋ a ye a tara i ye wo konte jee, a be ke la Allahu akbar wooro le ti. I be a je la ko ɲiŋ arkaŋ foloo, niŋ i ye takbiratul ihram konte jee, a be ke la Allahu akbar woorowula, niŋ tumoo miŋ na i maŋ takbiratul ihram konte jee, a ye ke wooro. Bari niŋ i la arkaŋ fulanjaŋo, niŋ i la loo wuloo, i ye wo konti jee, a be ke la Allahu akbar wooro, niŋ i maŋ a konti jee, a ye ke luulu. Ɲaamiroo dinkiraa ɲiŋ koyita. Lallumoolu ye a fo wo keeɲaa ɲiŋ ne ɲaama, miŋ be ko mazhabul Malikiya, aniŋ Alhanabala, aniŋ Ibn Taymiya, Ibnul Qayyim fanaŋ ye a fo wo ɲaama, Ibn Baz niŋ Uthaymin, Lujnatu Daima wolu fanaalu ye jaabiroo ke a la wo keeɲaa ɲiŋ ne ɲaama. Saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko i be wo Allahu akbar, fo i ɲanta i buloo wulindi la le baŋ, fo i ɲanta a jindi la le? Hankay, moolu minnu ye a loŋ ko i ka i kuŋo cikandi, niŋ moolu be a ke kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mistake le mu, moo kana wo keeɲaa ɲiŋ ke. Bari duŋ buloo le ka cikandi aniŋ Allahu akbar wo fee. Niŋ i diyita wo ke noo, takbiratul ihram miŋ ye a loŋ ko i ye a ke, niŋ i pareeta wo la, i si i buloo laa noo i sisoo to, niŋ Allahu akbar wo keta, i ka a fo Allahu akbar. Bari duŋ niŋ i ye i buloo cikandi, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye sunnoo soto jee, a si ke baraajoo ti. Bari duŋ ka i kaŋo cikandi, wo nteŋ kuu ti jee miŋ ye a loŋ ko wo ye niyoo soto jee. Wo lemu ka duwaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye duwaaul istiftah. Niŋ tumoo miŋ na i ye takbiratul ihram ke, fo i be ate ke la le baŋ? Niŋ tumoo miŋ na i ye takbiratul ihram ke, i ye Allahu akbar foloo ke, ka i buloo wulindi miŋ na, miŋ ka saloo daa yele, a ye kuwolu soro i ma, miŋ ye a loŋ ko a ka saloo banta la, a kuwolu soro i ma, wo Allahu akbaroo ɲiŋ fo niŋ i ye a ke, duwaa miŋ ye a loŋ ko i ka a ke jee janniŋ i be Fatiha karaŋ na, fo i be wo duwaa ke la le baŋ, i ye naa Allahu akbar doo laa a kaŋ? Lallumolu ko miŋ mu sila ti miŋ ye a loŋ ko wo le bambanta jee, wo lemu ɲiŋ ti ko i be duwaa ɲiŋ karaŋ na le, wo koolaa i ye Allahu akbar doo laa a kaŋ, i ka tariyaatoo karaŋ ne komiŋ ko a be koyiriŋ ɲaamiŋ. A munta niŋ i pareeta wo la, saayiŋ i bi naa karaŋo ke la, i be Fatiha le karaŋ na santo, ali la imaamoo ɲanta ka wo le karaŋ. Niŋ alimaamoo ye Fatiha karaŋ santo, a ye soora laa a kaŋ, niŋ a ye a tara ko a sooneyaata, Suratul A'la, a si wo karaŋ, Sabbih isma rabbikal a'la, waranta Suratul Ghashiya, wo lemu Hal ataka hadithul ghashiya, a si wo laa noo a kaŋ, waranta Suratu Al Qamar, waranta Suratul Qaf. Ɲiŋ sooroolu kono, niŋ i be a karaŋ na, i si Suratul Qamar niŋ Qaf karaŋ noo le. Foloo foloo i ye Qamar karaŋ, foloo foloo i ye Qaf karaŋ, fulanjaŋo i ye Qamar karaŋ. Waranta i ye Suratul A'la karaŋ, niŋ i bota wo to i ye Ghashiya karaŋ. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo sunna kankeyaa jee, niŋ tumoo miŋ na i maarii be a ke la wo ɲaama. Moo miŋ ye a loŋ ko saloo ɲiŋ naata naa daŋ, ate naata, a ye a tara alimaamoo salita a kooma. Fo a be saloo ɲiŋ joo la le baŋ, komiŋ niŋ farila saloo ye i daŋ i ka a joo ɲaamiŋ, waranta a be a tu la jee le? Lallumolu doolu ko a be a joo la le. Wo lemu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko Hanafiyankoolu be wo le kaŋ, Ibn Taymiya ye wo kumakaŋo bambandi, aniŋ Ibn Uthaymin, aniŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko wolu be i bulu daliiloolu to. A be wo le ɲaama, doolu ko i ye a kanu le i ye a joo. A te ke la i kaŋ forcé ti i ye a joo de, a te ke la sunna bambandindi i ye a joo de. Bari niŋ i ye a joo kanu kuu le mu a ti. Woto hani kabii ɲiŋ kumoolu sutiyaata ɲoo la ka a je komiŋ ko i maarii ɲanta ka a joo ɲiŋ saabu kooma le nuŋ to maa ye a la ka baraajoo soto. Wo mu kumakaŋ ne ti miŋ ye a loŋ Malikiyankoolu le ye a fo, Imam Maliki la moolu, aniŋ Imam Shafi'i, aniŋ Ahmad bun Hanbal la moolu. Saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko i ye a saawaŋ sali dinkiraa ɲiŋ to fo ate tumoo miŋ na a naata, ate ye a tara alimaamoo ye Allahu akbaroolu ke fo i pareeta. Saayiŋ alimaamoo dunta saloo ɲiŋ kono, fo ate fanaŋ be ke la moolu ti baŋ, a be suura la saloo kono ɲaamiŋ, fo ndaa a be Allahu akbaroolu ɲiŋ seyinkaŋ na? Lallumolu ko a te a seyinkaŋ na de. Bari duŋ alimaamoo la ye wo dunoo taa kaŋ, komiŋ ko niŋ kiitiyolu doolu bi jee, i dunta i bulu ɲoo kono saloo kono, niŋ i be alimaamoo kooma, wolu ka a dunoo taa. Kutuba fanaŋ la kiitiyo miŋ ti saloo ɲiŋ to, niŋ tuma wo tuma ali ye salaamu aleykum ke, wo lemu ɲiŋ ti ko sunna bambandiŋ ne mu a ti jee to. Wo kutuba ɲiŋ, a ka ke niŋ tuma wo tuma ali ye saloo ɲiŋ timmandi, alimaamoo si wuli, a ye kutuboo ke, kutuboo le miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu nafaa la. Wo saabu kamma la ko, wo kutuboo ɲiŋ, a ɲanta ke la kutuba fula le ti. Wo le mu na a ye kutuba doo ke, a ye sii, a ye wuli, a ye kutuba doo fanaŋ ke. Kutuboo ɲiŋ fanaŋ kono, lonnaalu doolu ko a si yereroo ke jee Allahu akbaroo la. Komiŋ ko niŋ juma kutuboolu mu, a ka yereroo ke jee alhamdulillahi la ɲaamiŋ. I ka kuma juma kutuboolu ye wo kanu, ye yaa yeloo la. Bari niŋ a ye a tara komiŋ ko ɲiŋ mu kutuboolu ti miŋ be dendiŋ bannaa saloo, waranta sunkari saloo, i si a yele Allahu akbaroo la. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. I ye continue i la kutuboo la, waranta i ye a seyandi domondiŋ. Hani a ye a tara ko doolu ye a je komiŋ ko i be a yele la komiŋ ko alhamdulillah la. Bari ɲiŋ kumoolu, wolu maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yele feŋ wo feŋ na, a beteyaata. Sunnoo kaŋ ke kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu mu sunnoolu ti niŋ tuma wo tuma, wo luŋ ɲiŋ, moo ɲanta ka minnu siyandi. Foloo, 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 niŋ a ye a tara komiŋ ko i be finti la ka taa sunkari sali dinkiraa, i si feeree ke feŋ domo miŋ sooneyaata ali la bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara fanaŋ i ye tamaree soto, i ye tamaree saba domo, waranta i ye a ke witiroo ti, tamaree luulu waranta woorowula, ka a londi witiroo kaŋ, niŋ a ye a tara ko sooneyaata. Bari niŋ wo maŋ sooneyaa i bulu, ite be dinkiraa miŋ to, i ye domofeŋ wo domofeŋ soto, i si wo domo, i ye wo kanu, janniŋ i bi taa i la sunkari sali keeraa to, bannaa saloo janniŋ i bi taa wo to, m maŋ wo fo. Bari sunkari sali keeraa to, i ye ɲiŋ ne kanu i ye a domo. A be wo le ɲaama alimaamu koomankoolu niŋ fajiroo farata waatoo miŋ na, ali si ka Allahu akbaroo siyandi. A be wo le ɲaama alimaamoo fanaŋ, i ye ɲiŋ kanu wo faŋo jaatoo ye, ate ye tardee domondiŋ, fo moolu bee ye naa sali keeraa to, wo koolaa ate fanaŋ ye naa finti naŋ. Anduŋ i ye ɲiŋ ne kanu naa la ali ye, moo wo moo bi naa sali keeraa ɲiŋ to, niŋ a ye a tara ko a te i toora la, aniŋ niŋ a ye a tara ko dinkiraa ɲiŋ maŋ wo jamfa kolenke, niŋ i bi naa sali keeraa ɲiŋ to, i ye taama naŋ i siŋo la, i ye naa jee. A be wo le ɲaama, niŋ i be muruu la, i ye muruu sila doo la, i naata miŋ na, i kana ke kiliŋ ti. Wo fanaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sunna kanke, anduŋ feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko kanu kuwo le mu a ti, i maarii ɲanta wo ke la i la sunkari sali luŋ, waranta i la bannaa sali luŋ. A be wo le ɲaama ka i kuu janniŋ i bi taa sali keeraa to, i ye wo fanaŋ kanu i ye. A be wo le ɲaama ka pareɲaa ɲimmaalu ke, ka feŋ ɲimmaalu taa ka i duŋ. A be wo le ɲaama ka seere feŋ dimmaalu taa, seere feŋ diimaalu, koolu taa ka i duŋ, ka i maa i baloo la. A be wo le ɲaama duwaa ɲimmaalu ka i ke ɲoo ye, komiŋ ko ka a fo ɲoo ye ko, "Taqabbalallahu minna wa minkum." I naa bente ka yoo, Alamaa Taalaa ye a muta n na, a muta ali fanaŋ la, wo le mu ali ye dookuu ɲimmaa miŋ ke sunkaroo kono. Aniŋ ali la ɲiŋ sali ɲimmaa baraaji ɲinoo miŋ ali ye a ke jee, Alamaa Taalaa ye a muta ali la, a ye ali taa muta, Alamaa Taalaa ye n taa muta, ali taa muta. Haa, wo fanaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiboolu tarata nuŋ i ka a ke, lallumoolu duŋ fanaŋ bee ye a je komiŋ ko wo maŋ ke kasi ti, wo le mu lallumoolu la taaraŋ siloo ti. Wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka i siyandi baake. Niŋ n futata jaŋ, n si a fo n baaduŋ bee, ka moo bee kontoŋ i la lamoyiri ɲaa ɲimmaa la, ka duwaa moo bee ye mantaa beŋo na. Lamoyiri feŋolu ɲiŋ la, Alamaa Taalaa ye ke n niŋ ali bee ye kayiroo ti duniyaa niŋ laakira. Ka moo bee woosii ɲiŋ saabu kamma la ko moo kana lanfu ɲiŋ kayira kuwolu to. N be sunkaroo tili 10 labaŋo ɲiŋ kono, moo bee ye nii baa ɲini jee. Wo koolaa ɲiŋ, sunkari saloo miŋ ye a loŋ ko n ka taa kaŋ, moo kana soŋ i ye a bula moolu kono miŋ ye a loŋ ko i be ke la moo pertiriŋo ne ti, i ye nii baa ɲini jee, i ye kayiroo ɲini jee, Alamaa Taalaa sooneyandi n bee ye. Sadaa miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka i bo, miŋ be komiŋ ko sunkari muudoo aniŋ sadaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i sooneyaata i bulu ka i bo, i ye i siyandi, moo bee ye i ɲaa fayi i la siiɲoolu kaŋ. Ɲiŋ saabu kamma la ko Ala Taalaa ko, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Ala Taalaa ko moolu kana ɲiŋ jiki minnu ye a loŋ ko i ka i buloo jaa feŋ kaŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko nte Mansa Taalaa ye a dii i la fisimanteyaa to. Ala Taalaa ye miŋ dii i la ka bo Mansa Taalaa faŋo na fisimanteyaa to. Ka a je i la wo bulu jaa mu i ye kayiroo le ti tuma wo tuma i ye i buloo jaa. Bari bulu jaa ɲiŋ mu i ye jawumaa baa le ti, anduŋ bulu jaa ɲiŋ mu i ye masiiboo le ti. Laakira luŋ i ye i buloo jaa miŋ na, i be a miniŋ minindi le i kaŋo na ka a ke yankaŋ katoo ti. A fasoŋ muumee la bee, a daafeŋ maa wo, a fasoŋ wo fasoŋ ka a ke yankaŋ katoo ti ka i toora a la. Wo saabu kamma la yaara faŋ ka nii baa ɲini ɲiŋ luŋolu to, i beteyaata. Feŋo miŋ ye a loŋ ko Mansa Taalaa ye a laa i kaŋ, niŋ a ye a tara ko a sooneyaata, i maarii ɲanta ka a bo. Niŋ i ye a bondi, i ye i neŋo kaŋ, i ye kumakaŋolu siyandi, minnu be ke la Allahu akbarolu ti, i ye astagfirullaholu siyandi a suutoo ɲiŋ na, Alamaa Taalaa ye n bee deemaa ŋa batoo ɲiŋ ke. Wo koolaa ka rajoo ɲiŋ dookuulaalu bee kontoŋ koteke, aniŋ a loolaa kendoolu bee, a dookuu ɲoo kendoolu, ka duwaa moo bee mantaa beŋo duniyaa niŋ laakira, Ala ye n kayira baa miŋ wulindi, Alamaa Taalaa ye n niŋ ali bee futa daŋo ma, a ke n niŋ ali kayiroo ti duniyaa aniŋ laakira. Ka karammoo baalu kontoŋ, minnu ye a loŋ ko i bee tambita nuŋ jaŋ spécial Ramadan, minnu ye a loŋ ko i bee dookuwo soto jee. Ka duwaa i bee siijaŋo niŋ jaata kendeyaa la, karamoolu bee ka a fo i bee ko ali abaraka aniŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, Alamaa Taalaa ye n so kayiroo la fo beŋ koteŋ, ali abaraka baake. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة. يا رمضان، يا رمضان. امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح. محلى صيامك، محلى قيامك. الجنة تعطر أنسامك.